Zaman sekarang emang udah aneh, RT RW pade-pade nyeleneh. RT betang-tang, RW-nya beteng-teng. Semua masalah dianggap enteng. Ini cerita di kampung kita, yang ada cuman ya kita-kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton ya, biar pada terhibur, biar gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Punya batu gua nggak urus-urus ya. Udah berapa minggu nih gua nggak urus-urus batu. Nggak pernah dilap, nggak pernah digosok. Batu nih ada kali Malang. Koleksi batu lu banyak juga, Tek. Ya, kalau gua sih dari zaman batu baru keluar gua udah koleksi, Boy. Pantesan udah tua banget lu. Ya sama umur gua lah sama batu baru keluar ini kali. Banyak juga, Tek. Wah, hebat dah lu. Lu ngerti Batu apa aja nih, Lu Tek? nggak ngerti ya batu-batu ini? Ya, bukan masalah nggak ngerti, emang saya nggak hobi. Nah, ini artinya kecubung nih, Poy. Oh, Kalau lu pakai, kecubung. cewek pada ngikutin lo. Oh, nimpah ya? Enggak, lu timpa aja. Ya, langsung dikata orang gila dong gua. Emang lu termasuk orang gila juga kali, Poy. Orang nih, Tek, lu. Oh ya, Tek. Gua kan gak suka batu nih. Terus, Gua mau jual batu nih. lu ada batu Ada. gede. Gede. Wah, itu boleh, Poy, lu bawa sini. Iya. Lu minta harga berapa, Tek? Ya, gua bayarin lu nanti 100. Ya, 200 lah, Teh. Gede banget ini. Gede bagus gitu. Iya, lu kan hobi sama batu, Teh, lu. Udah gua bayar 200, lu bawa sini cepet. Iya, Gua tenang lihat. aja. Ini uangnya 200. Nah. Yang bener lu anterin ke sini. Iya, ngapain sih gua bohong? Ya, nah. Alhamdulillah gua dapat barang lagi. Lumayan kan gua jual. Gua ikat-ikat lagi. Lebih gede lagi keuntungannya. Beli 200 bisa jadi sejuta lebih. Nih, Teh, batunya. Oh. Cepet bener lu Poy bawa. Iya, kan lu hobi batu, makanya gue cepet-cepet bawa kemari. Batu apaan nih Poy lu ikat-ikat gini? Ya, yang penting gue jual sama lu. Pokoknya gue udah nerima duit dari lu 200. Dah, lu buka aja. Gue tinggal. Waduh, gue dikasih batu apa sama si lempar? Waduh, batu bekas bongkaran rumah dikasih gua. Kurang asem nih si lempoy. Lempoy, sambar geledek lu Poy. Ah, aduh, ini pasti doanya si RT ini. Aduh, gue disambar geledek ada. Apanya ini motor ya? Sela-sela agak hidup-hidup. Kesel aja ini motor nih. Gak ada atu-atunya ini. Kenapa Poy motor lu ditendang-tendang? Tahu ini Teh, dari tadi nggak hidup-hidup ini. Motor pada udah diserang, gua udah ituin. Mogok. Ya kagak tahu tadi itu ente. Bener dah. Ini ngomong-ngomong motor lu tahun berapa emang Poy? 2008 Pak RT. Nah ini serinya masih hidup nggak? Pinjem wae. Kenapa? Aja gua mati setahun. Oh, udah mati setahun. Ini motor lu sih masih motor lama nih Poy. Ilah emang atu-atunya ini Pak RT. Ya elah, udah jem bae dah. Ini sekarang gini aja Poy. Gua tuker sama barang gua mau nggak? Masih baru. Maksudnya ditukar sama yang ini? Barangnya masih baru tahun 2021 juga baru keluar. Motor yang lu punya Teh. Bukan motor, gerobak somai, lempoy. Tuh, lu mah ada-ada bae lu Teh lu. Ah, si RT ternyata ada di sini. Gua cari-cari di rumah kagak ada. Tumben lo cari-cari gua. Ada Iya. perlu apa? Gua ada perlu Teh. Ini ada orang yang mau adopsi anak. Adopsi anak? Ya. Laki-laki apa perempuan anaknya? Perempuan, umur 5 tahun. Wah, udah tawarin ke siapa? Belum. Kenapa? Udah ketawarin orang belum? Belum. Kebetulan si Ajem lu juga lagi pengen punya adek nih. Nah, cocok itu, Teh. Siapa tahu dia akrab sama si Azam. Udah, biar gua aja yang adopsi. Bule dah pokoknya, orang Meksiko. Ya, ukurannya ganteng-ganteng pasti, Poy. Nah, itu. Umur baru 5 tahun, Pak RT. Nah, 5 tahun mah. Nah. Pantes lah jadi adiknya si Ajam. Nah, cocok itu, kayaknya serasi banget. Cuma lu, Teh, si Ajam hati-hati sama tuh anak. Kenapa, itu anak galak? Galak, pokoknya wah, galak banget dah, pokoknya nakal dah. Nah, soal nakal bisa gua atur dah. Ya iya, tapi sekarang kan dia adanya di penangkaran, Teh. Oh, di penangkaran? Ya iya, penangkaran buaya. Penangkaran buaya. Suwe lu. Kita dikasih tugas untuk menjaga rumah nih, Lem, malam ini. Ya kita gimana kalau kita sama-sama aja nih, kita jaga rumah? Iya lah pasti, gue juga nggak ngapa-ngapain. Eh, gue denger dulu, dapat berapa dari PRW gaji? Ya Tuhan, pego. Ya, gue dong 200 Waduh, doang. Enak gua dapet 200. Iya, gue nggak tahu dia ngasih PRW. Ini baru jaga ini aja masih rokoknya juga belum ada ini, Lem. Lu minta lagi dong aturan sama dia. Gimana? PRW aja belum datang PRW-nya, Lem. Ya, nggak tahu deh. Paling jam segini nih biasa datang nih dia nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. PRW beneran nih datang nih. Ini PRW. jaga harus siap ya. Siap, siap, PRW. Hati-hati, jangan sampai nanti yang jaga yang kena masalah. Nah, ente di sini yang punya rumah ini memang bener-bener udah pesen sama Pak RW. Iya. Siap, PRW. Karena siap. di daerah sini rawan, Iya. banyak garong, maling. Tapi dengar katanya ada babi ngepet di sini juga kan? Nah, apalagi itu. Jadi hati-hati ya, nih ntar soal gaji ya, transport, semua ada di situ. Nah, seumpama kita tahu nih, siapa yang nih malingnya kira-kira? Warungin bae bila perlu. Waduh. Kita ya. Iya, benar. Pak RW mau pergi dulu ya. Pokoknya nanti soal uang rokok gampang dah ya. Iya. Jangan pada iya, ribut iya. masalah gaji. Tapi mendingan sekarang aja deh uang rokok mah. Gampang dah, ntar mau diambil dulu ya. Ya, biar PRW ke warung dulu. Ntar saya Assalamualaikum. pergi, PRW. Waalaikumsalam. Gimana, Lim, nih? PRW udah pergi. Iya. Itu dikasih buat uang rokok. Makanya. Tapi dia Pakai ngomong duit lu aja dah yang gajian gedean dikit. Tapi dia ngomong mau beli rokok. Ayo, Bang. Ini dia mah lama. Enggak. Aja. Mendingan kita beli gorengan aja. Iya kan? Boleh juga sih. Mama dia bawa rokok kan? Iya. Sama kopi, Lim, sama kopi. Nah, iya boleh itu. Ya udah, berangkat lu sono. Ya udah yuk. Gue nungguin sini. Oh, ya udah dah. Nah, asik tinggal semua, ntar gimana? Oh iya, benar. Ya udah, Ntar PRW sini kagak ada yang jaga. gue nyari gorengan dulu ya. Iya, siap, Yuk. siap. Waduh, tinggal sendirian nih gue nih jaga nih. Kopi belum dateng. PRW juga mau beli rokok, mana ini belum juga datang. Dah, ini dulu dah. Pas amat ini kunci. Aduh. Pas amat ini. Keras amat. Wah, ya apa itu? Wah, mau ngapain lu? Siapa sih? Tangkap aja lu, kenapa? Lihat dulu. Nah, Mau ngapain lagi lu? Hah? Siapa ini? Mau ngapain satu? Bawa sini, Ayo, bawa, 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 bawa. bawa sini. Kita nungguin RW Ayo, ayo. ntar nih. Jatuhin RW. Nungguin RW ntar, Lin. Siapa lu? Nungguin RW dulu. Hah? Siapa lu? RW lagi pergi beli rokok. Ketahuan nih, lu ya. ketahuan nih. Yang main Sangin sangin aja ya. Bang. Waduh. Nah, Itu ada nih. Iya, Nih, tukang kiri. Ini pintu orang ya? Aduh. Waduh. Nih, di tadi nih, gua takut dikunci aja nih. Apa dilihat dulu Pak RW nih, dibuka nih. Coba lihat. Buka, Lim, buka, Lim, buka, Lim. Bentar dulu nih. Aduh, aduh. Buka, buka. Buka. Siapa orangnya? Ya udah, buka, buka, buka. Ah. Pak RW. Saya mandor ini. Waduh, main sarungin bahaya. Aduh. Ya. Ah, yang bener lah. Mandor Pak RW. Ini yang bayar kita dia. Mandor, Lim, katanya ini. Oh, mandor. Mandor. Sob, kalau menangkap orang itu lihat-lihat dulu. Ini mandor di sini nih, dia yang gaji kita ini. Gimana sih Pak RW? Oh, punya anak buah ini. Ya kan ini tugas dari Pak RW. Kalau ada orang yang masuk ke rumah ini, tolong ditangkap aja, dikarungin. RW bilang. Lah kan saya mau ngambil itu sendok semen. Masa main kalungin bae itu? Ngomong dulu makanya, lah kagak ngomong baik langsung masuk. Nah, ini Salim juga gede-gede badan doang Ya itu gede. kan amanat Pak RW. Kalau ada siapa aja yang masuk, Lihat-lihat lihat dulu orangnya. Kalau tampang begini mah jangan dicurigai, nih tampang orang susah. Oh, susah. Nah, kan sih itu anak buahnya saya yang gaji Pak RW ini. Hansip-hansip. Cuma komisi doang lu mah dapetnya dari bos. Jangan main karungin bae orang. Wah, curi. RW. Tapi komisi mah tetap kan harus ada ini. Iya, tapi jangan dibatalin nih Pak RW nih. Ya, Udah Pak. lama-lama nungguin di sini. Pak RW mah tergantung mandor ini tadi. Lu gara-gara begini ya tanya mandor aja dah. Gimana, Dor? Akibat ulah lu berdua, lu nyurigain gua sampai gua disarungin. Nah, lu kenapa yang gitu? Gua tanya. Gua mau ngambil sendok semen. Pokoknya honor batal. Gua disarungin. Hah. Tuh, gara-gara ente sih Usup sama Salim nih. Pak RW jadi nggak dapet komisi. Mana, Lim? Pulang dah, Pak RW. Mana, Lim, kita, Lim, nih? Nggak tahu. Nggak dapet komisi lagi kita nih. Ya pasti enggak lah, orang mandornya udah pada kabur. Ya, ini kita balik aja deh, Lim. Ya udahlah. Kemana sendal gua ya sebelah? Tumben gua bisa kehilangan sendal sebelah. Gimana ya sendal gua ya? Oke, ngapain lu? Ada lu tak? Dari mana tak? Kontrol biasa dari apaan? Gua kehilangan sendal sebelah tak? Enggak, lapor polisi belum. Ah, lu yang bener aja, gua kehilangan sendal, gua suruh lapor polisi. Sekarang apa-apa harus lapor. Oh gitu. Sendalnya bagus apa jelek ngomong-ngomong? Kalau sendal jelek mah, gua kagak cariin tak. Oh, berarti kalau sendalnya kalau lu hilang, berarti keluarga lu nggak dicariin dong. Ah, bisa aja lu. Udah gua jalan. Bisa aja tuh si Sarta. Berarti gua jelek dong. Suwe lo. Pak RT. Sendalnya. Jangan cari apa, Pak RT? Oh, Pak Edon, cari sendal Pak Edon. Sendal. Iya. Sendal itu sendal. Sebelah Pak Edon yang hilang. Oh, tadi sebelum hilang ada nggak? Sebelum hilang ya ada Pak Iya, Edon. sebelum hilang ada ya? Saya yang salah ya? Udah cari belum? Ini lagi dicari. Udah ketemu belum? Ya belum Pak Edon. Bawa apa tuh Pak Edon? Bawa jimat. Jimat, jimat. Jimat ini manjur banget. Kata tadi saya beli di situ. Bisa nyariin barang yang hilang. Yang hilang apa aja bisa ketemu kalau megang jimat ini. Dijual Pak Edon? Saya beli tadi 50.000. Mau berani berapa? Ya udah saya bayarin 100.000 Pak Edon. 100.000. Iya, Iya deh. benar. Buat barang hilang ya. Iya, Biar ketemu. Mana duitnya? saya bayarin 100.000 Pak Edon. Untung 50.000 saya. Ah, ini nih. Bukanya pelan-pelan ya, jangan dibuka dulu. Oh iya, makasih, Sebelum Pak saya Edon. jalan. Ya udah. Yuk. Saya buka dulu ah. Apa sih isinya nih dari Pak Edon? Wah, ini mah sendal gua Pak Edon nih. Dapat dari mana dia nih? Wah, suwe nih Pak Edon, gua ditipu.